Matthew 24. إصحاح 24. Jesus left the temple and was going away, بعدين خرج يسوع ومشي من الهيكل، and his disciples came to point out to him the buildings of the temple. فطلع تلاميذه عشان يوروه مباني الهيكل. But he answered them, فقال لهم يسوع: You see all these, do you not? ما انتوش شايفين ده كله؟ Truly I say to you, الحق بقول لكم، there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down. إنه مش هيتساب هنا حجر على حجر إلا ويتهد. As he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, وهو قاعد على جبل الزيتون طلع له التلاميذ على انفراد، saying, Tell us, when will these things be? وقالوا: قول لنا امتى ده يحصل؟ And what will be the sign of your coming وإيه هي علامة مجيئك and of the close of the age? ونهاية الزمن؟ and Jesus answered them, فجاوب يسوع وقال لهم: See that no one leads you astray. بصوا، محدش يتوهكوا، For many will come in my name saying, I am the Christ, لأن كتار هيجوا باسمي يقولوا أنا هو المسيح، and they will lead many astray. ويتوهوا ناس كتار. And you will hear of wars and rumors of wars. وهتسمعوا عن حروب وأخبار حروب. See that you are not alarmed, بصوا ما تترعبوش، for this must take place, لأنه لازم ده كله يحصل، but the end is not yet. ولكن لسه مش النهاية. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, لأنه هتقوم بلد على بلد ومملكة على مملكة، and there will be famines and earthquakes in various places. وهتبقى في مجاعات وأمراض منتشرة وزلازل في أماكن. All these are but the beginning of the birth pains. ولكن دي كلها بداية الأوجاع. Then they will deliver you up to tribulation and put you to death, وقتها هيسلموكوا لضيق ويقتلوكوا، and you will be hated by all nations for my name's sake. وهتبقوا مكروهين من كل الشعوب عشان خاطر اسمي. And then many will fall away وساعتها هيقع ناس كتار and betray one another وهيسلموا بعضهم لبعض and hate one another. وهيكرهوا كل واحد التاني. And many false prophets will arise and وهيطلع أنبياء كدابين كتار lead many astray. ويتوهوا ناس كتار. And because lawlessness will be increased, the love of many will grow cold. ومن كتر الخطية هتبرد محبة ناس كتار. But the one who endures to the end will be saved. ولكن اللي هيصبر لحد النهاية فده هيتنقذ. And this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world وهيبشر بالأخبار المفرحة بتاعت المملكة دي في كل الأرض اللي ساكنة، as a testimony to all nations. شهادة لكل الشعوب. And then the end will come. بعدين تيجي النهاية. So when you see the abomination of desolation spoken of by the prophet Daniel فلما تشوفوا نجاسة الخراب اللي قال عنها دانيال النبي standing in the holy place, واقفة في المكان المقدس، let the listener understand. يا ريت اللي بيقرأ يفهم. Then let those who are in Judea flee to the mountains. فوقتها يهرب اللي في اليهودية للجبال. Let the one who is on the housetop not go down to take what is in his house. واللي على السطح ما ينزلش عشان ياخد حاجة من بيته. And let the one who is in the field not turn back to take his cloak. واللي في الغيط ما يرجعش وراه عشان ياخد هدومه. And alas for women who are pregnant and for those who are nursing infants in those days. ويا ويل الحوامل واللي بيرضعوا في الأيام دي. Pray that your flight may not be in winter or on a Sabbath. وصلوا عشان ما يبقاش هروبكم في شتاء ولا في سبت. For then there will be great tribulation, such as has not been from the beginning of the world until now. لأنه هيبقى وقتها ضيق عظيم ما كانش زيه من بداية العالم لدلوقتي. No, and never will be. ومش هيبقى. And if those days had not been cut short, no human being would be saved. ولو ما تأثرتش الأيام دي ما كانش جسم ينجى. But for the sake of the elect, those days will be cut short. ولكن عشان خاطر اللي اختارهم الله هتتأثر الأيام دي. Then if anyone says to you, Look, here is the Christ, or there he is, do not believe it. وقتها لو قال لكم حد أهو المسيح هنا أو هناك فما تصدقوش. For false Christs and false prophets will arise, لأنه هيطلع موسى كدابين وأنبياء كدابين
and perform great signs and wonders, ويدوا معجزات عظيمة وعجائب so as to lead astray, if possible, even the elect. عشان يتوهوا لو أمكن اللي اختارهم الله كمان. See, I have told you beforehand. أهو أديني سبقت وبلغتكم. So, if they say to you, look, he is in the wilderness, do not go out. فلو قالوا لكم أهو في الصحراء فما تخرجوش. If they say, look, he is in the inner rooms, do not believe it. أهو في الأرض الجوانية فما تصدقوش. For as the lightning comes from the east and shines as far as the west, لأنه زي ما البرق بيخرج من الشرق ويبان لحد الغرب، so will be the coming of the Son of Man. أهو كده هيبقى كمان مجيء ابن الإنسان. Wherever the corpse is, there the vultures will gather. لأنه مكان ما بتبقى الجثة فهناك بتتجمع النسور. Immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened, ووقتها بعد دقيقة الأيام دي هتضلم الشمس and the moon will not give its light, والقمر مش هيدي نوره، and the stars will fall from heaven, والنجوم هتقع من السماء، and the powers of the heavens will be shaken. وقوات السماء هتترج. Then will appear in heaven the sign of the Son of Man. وساعتها هتبان علامة ابن الإنسان في السماء. And then all the tribes of the earth will mourn, وساعتها هتولول كل قبائل الأرض. and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven, وهيشوفوا ابن الإنسان جاي على سحاب السماء with power and great glory. بقوة ومجد كتير. And he will send out his angels with a loud trumpet call, فهيبعت ملائكته ببوق صوته عظيم. and they will gather his elect from the four winds, فهيجمعوا اللي اختارهم من الأربع رياح، from one end of heaven to the other. من آخر السماء لآخرتها التانية. From the fig tree learn its lesson. فمن شجرة التين اتعلموا المثل. As soon as its branch becomes tender and puts out its leaves, لما يبقى فرعها طري وتطلع أوراقها you know that summer is near. تعرفوا إن الصيف قريب. So also when you see all these things, أهو كده انتوا كمان لما تشوفوا ده كله you know that he is near, at the very gates. يبقى اعرفوا إنه قريب على الأبواب. Truly I say to you, الحق بقول لكم this generation will not pass away until all these things take place. ما يروحش الجيل ده لحد ما يبقى ده كله. Heaven and earth will pass away, السماء والأرض هتزول but my words will not pass away. ولكن كلامي مش هيزول. But concerning that day and hour, وأما اليوم ده والساعة دي no one knows, not even the angels of heaven, فما يعرفش بيهم حد ولا ملائكة السماء nor the Son, but the Father only. غير أبويا وحده. For as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. وزي ما كانت أيام نوح أو كده يبقى كمان مجيء ابن الإنسان. For as in those days before the flood, لأنه زي ما كانوا في الأيام اللي قبل الطوفان they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, بياكلوا ويشربوا ويتجوزوا until the day when Noah entered the ark. لحد اليوم اللي دخل فيه نوح المركب الكبير. And they were unaware until the flood came and swept them all away. وما عرفوش لحد ما جه الطوفان وخد الكل. So will be the coming of the Son of Man. أو كده هيبقى كمان مجيء ابن الإنسان. Then two men will be in the field, one will be taken and one left. وقتها يبقى اتنين في الغيط يتاخد واحد ويتساب التاني. Two women will be grinding at the mill, one will be taken and one left. ستتين بيطحنوا على الرحايا تتاخد واحدة وتتساب التانية. Therefore, stay awake, اسهروا بقى. for you do not know on what day your Lord is coming. لأنكم ما تعرفوش في انهي ساعة يجي ربكم. But know this, واعرفوا ده that if the master of the house had known in what part of the night the thief was coming, انه لو عرف صاحب البيت في انهي ربع من الليل يجي الحرامي he would have stayed awake and would not have let his house be broken into. كان سهر ولا سابش بيته يتنهب. Therefore, you also must be ready, عشان كده خليكوا انتوا كمان مستعدين. for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. لانه في ساعة ما تفتكروهاش يجي ابن الانسان. Who then is the faithful and wise servant,
فمين هو العبد الأمين العاقل His master has set over his household اللي قومه سيده على خدمه to give them their food at the proper time. عشان يديهم الأكل في وقته. Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes. يا بخت العبد ده اللي لما يجي سيده يلاقيه بيعمل كده. Truly I say to you, الحق بقول لكم he will set him over all his possessions. إنه هيقومه على كل فلوسه. But if that wicked servant says to himself, ولكن لو قال العبد السيء ده في قلبه my master is delayed, سيدي بيتأخر، and begins to beat his fellow servants, فيبتدي يضرب العبيد زمايله and eats and drinks with drunkards, وياكل ويشرب مع السكرانين. the master of that servant will come on a day when he does not expect him, هيجي سيد العبد ده في يوم ما يستناهوش and at an hour he does not know, وفي ساعة ما يعرفهاش، and will cut him in pieces and put him with the hypocrites. فيقطعه ويخلي نصيبه مع المنافقين. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. هناك بيبقى العياط وجز السنان.